Cześć, nazywam się Karol Lewandowski, a to moja dziewczyna Ola. Kochamy podróże, piszemy bloga Busem przez świat i od 7 lat podróżujemy po świecie naszym kolorowym busikiem. A za kilka miesięcy chcemy rozpocząć największą podróż w historii naszego projektu. Ale zacznijmy od początku. Urodziłem się w Świdnicy na Dolnym Śląsku w 1988 roku. Wychowywałem się w latach 90., czyli w czasach gumy turbo, kaset VHS, niezniszczalnej Nokii 3310 i gustownych dresów. Tak, wtedy serio były gustowne. W tamtych czasach nikt z moich rówieśników nie marzył nawet o zagranicznych podróżach, a wyjazd do Australii był przedsięwzięciem równie nierealnym, co założenie spodni przez głowę czy podróż na Marsa. Kiedy w wieku 19 lat skończyłem liceum, tak jak większość 19-latków, nie miałem pojęcia, co chcę robić w życiu. Stwierdziłem, że skoro chcę mieć dobre życie w przyszłości, to będę musiał dobrze zarabiać. A najlepiej będę zarabiał pewnie po najtrudniejszych studiach. Prosta sprawa. Wybór padł na robotykę i automatykę na Politechnice. Poza tym byłem fanem Gwiezdnych Wojen i chyba miałem nadzieję, że na tych studiach zbuduję sobie własnego R2-D2. R2-D2 nie zbudowałem, ale na studiach szło mi na tyle dobrze, że po robotyce zrobiłem jeszcze zaawansowaną informatykę i miałem nawet propozycję doktoryzowania się w Szwajcarii. Brzmi jak spełnienie marzeń? Ale niestety nie dla mnie. Czułem, że to nie jest to, co chcę robić w życiu. Od najmłodszych lat zaczytywałem się książkami o podróżnikach, archeologach i poszukiwaczach skarbów. I chciałem kiedyś przeżyć takie przygody jak oni. Jeszcze na początku studiów namówiłem mojego brata i 3 kuzynów, żebyśmy wyruszyli w podróż dookoła Europy i dotarli aż do Afryki. Jako studenci mieliśmy bardzo niewielki budżet, dlatego wymyśliłem, że kupimy jakieś stare auto, przerobimy je na kampera, w którym będzie można za darmo spać i zabierzemy zapasy jedzenia z Polski. Przez kilka miesięcy łapaliśmy się wszelkich możliwych prac i w końcu, kiedy odłożyliśmy 2000 zł, wyruszyliśmy na poszukiwania auta. Po kilku tygodniach na jednej ze wsi pod Świdnicą trafiliśmy na wymarzone auto. Volkswagena T3, czyli trochę nowszą wersję starego hipisowskiego ogórka. Był w opłakanym stanie, ale zakochaliśmy się w nim od pierwszego wejrzenia i wiedzieliśmy, że to tym autem ruszymy w podróż. Po długich i niełatwych negocjacjach udało się go kupić za 2000 zł. I tak to wszystko się zaczęło. Nie chcieliśmy, żeby ktoś wziął nas za grupę budowlańców, więc postanowiliśmy przemalować busa w kolorowe barwy i całkowicie przerobić wnętrze. Po kilku tygodniach pracy bus zamienił się w wesołego, kolorowego kampera. Kiedy opowiadaliśmy znajomym o naszym pomyśle, prawie wszyscy mówili nam, że to niemożliwe. Że na pewno nie dojedziemy do Afryki, że po drodze ktoś nas okradnie, zamorduje, że za spanie na dziko aresztuje nas policja, a w ogóle to auto rozsypie się już w Czechach. Ale my tak mocno wierzyliśmy w nasze marzenie, że nie chcieliśmy ich słuchać. Mieliśmy już dość słuchania ludzi, którzy mówili nam, że czegoś nie da się zrobić. Po prostu spakowaliśmy się, wsiedliśmy w busa i ruszyliśmy przed siebie. Okay. Po drodze przeżyliśmy przygody, o jakich wcześniej czytaliśmy tylko w książkach. Wzięliśmy udział w korridzie, spotkaliśmy małpę na Gibraltarze i odwiedziliśmy najpiękniejsze miejsca w całej Europie. Nasi znajomi, którzy mówili, że auto rozsypie się już w Czechach, mylili się. Rozsypało się dopiero w Szwajcarii. Potem ktoś ukradł wszystkie nasze bagaże, a nawet byliśmy aresztowani. Dobra, siedzimy właśnie w klatce policyjnej w samochodzie brytyjskiej, bo jesteśmy na Gibraltarze. Pomimo tego jechaliśmy dalej. Mieliśmy wiele awarii busa, przez setki kilometrów musieliśmy go pchać i przeżyliśmy wiele chwil, które będziemy pamiętać do końca życia. Początkowy plan zakładał, że żeby było jeszcze taniej, po powrocie sprzedamy busa i zakończymy nasze podróże. Ale uwierzyliśmy, że możemy spełniać swoje marzenia i zapragnęliśmy więcej. Postanowiliśmy, że objedziemy busem cały świat. Przed pierwszą podróżą założyłem bloga, który miał nam ułatwić kontakt z rodziną i znajomymi i codziennie relacjonowaliśmy tam nasze przygody. Na początku czytało go kilka osób dziennie, ale kiedy wróciliśmy do Polski, mieliśmy już kilka tysięcy czytelników dziennie oraz kilkanaście tysięcy fanów na Facebooku. Film z pierwszej wyprawy oprzedł wiralowo całą Polskę, a my wydaliśmy książkę o naszej pierwszej podróży. W międzyczasie poznałem Olę, która towarzyszy mi do dziś. Zaczęliśmy organizować kolejne wyprawy. Jeden z kuzynów wyprowadził się do Szkocji, a drugi popełnił małżeństwo, więc mieliśmy 2 wolne miejsca w ekipie.
Ogłosiliśmy to na blogu i dodaliśmy, że każdy może pojechać z nami. I tak do dzisiaj przez ekipę przewinęło się ponad 100 osób, z którymi wspólnie podróżowaliśmy przez Europę Wschodnią, Bałkany, potem USA, Kanadę i Meksyk, Skandynawię, Północną Afrykę, Australię i wiele innych miejsc. Podczas tych podróży spotkaliśmy wielu niesamowitych ludzi, takich jak Zbyszka, Polaka, który w Australii mieszka razem z aborygenami w chacie zbudowanej z tego, co wyrzuciło morze. Joe i Terego, którzy zamienili swój dom w sierociniec dla małych kangurów. Tomiego, norweskiego gangstera, z którego pomocą wymieniliśmy silnik na stacji benzynowej. Hioba, który w swojej ciężarówce przemierza amerykańskie drogi i z której próbuje ewangelizować świat. I wielu, wielu innych, których nie zapomnimy do końca życia. W sumie byliśmy na 5 kontynentach i odwiedziliśmy ponad 50 państw. Pewnie zastanawiasz się, skąd mieliśmy na to wszystko pieniądze i jakim cudem podróżowaliśmy tak dużo. Cały rok odkładaliśmy wszystkie oszczędności na podróże, rzucaliśmy pracę i podczas wakacji wyruszaliśmy na kilka miesięcy w podróż. Wydawaliśmy średnio $8 dziennie, sami sobie gotowaliśmy i spaliśmy na dziko, dlatego na wszystko wystarczało nam pieniędzy. Z powodu dużej ilości pytań od czytelników naszego bloga, na podstawie naszych doświadczeń zaczęliśmy udzielać rad na temat organizacji własnych tanich podróży. Na blogu otworzyliśmy dział Poradnik, na YouTubie zrobiliśmy program poradnikowy Wehikuł Podróżniczy i wydaliśmy 2 kolejne książki. Nasz projekt i idea podróżowania busem stały się tak popularne w internecie, że tysiące ludzi uwierzyło, że też mogą zacząć podróżować z niewielkim budżetem. Ludzie zaczęli kupować busy i wyruszać w podobne podróże. Nasz projekt stawał się coraz bardziej popularny. Zostaliśmy nagrodzeni tytułem Blog Roku i Twórca Wideo Roku, a w social mediach śledziło nas coraz więcej osób. Nasza pasja stała się sposobem na życie. Rzuciliśmy nasze dotychczasowe prace, spędzamy ponad pół roku rocznie w podróży, a podróże stały się naszym źródłem utrzymania. Zarabiamy na książkach, sesjach zdjęciowych dla firm w egzotycznych sceneriach, wystąpieniach podróżniczych, realizujemy projekty filmowe, prowadzimy swój sklep internetowy i organizujemy wyprawy przygodowe dla firm. W lipcu tego roku rozpoczynamy największą wyprawę w historii naszego projektu – busem przez 3 Ameryki. Chcemy przejechać prawie 100 000 kilometrów i pokonać trasę od Alaski aż do Ziemi Ognistej. Przemierzymy Puszczę Kanadyjską i dżunglę amazońską. Odwiedzimy Machu Picchu, przejedziemy słoną pustynię w Boliwii i dotrzemy aż do Antarktydy. Z powodu ogromu przedsięwzięcia wyprawa będzie podzielona na kilka etapów, pomiędzy którymi auto będziemy zostawiać u kogoś znajomego na trasie, a my będziemy robić przerwę na zebranie środków na dalszą podróż i wymianę części ekipy. W lipcu rozpoczynamy pierwszy etap, który będzie trwał ponad 2 miesiące i będzie prowadził przez Alaskę, Kanadę i kawałek Stanów Zjednoczonych. Symbolicznym celem pierwszego etapu będzie dotarcie do znajdującego się na Alasce autobusu Aleksandra Supertrampa, którego historię opowiada film Into the Wild. Jego historia była jedną z inspiracji do powstania naszego projektu, a nasz bus został nawet na jego cześć ochrzczony imieniem Supertramp. Głównym trzonem ekipy na wszystkie etapy podróży przez 3 Ameryki będę ja, Ola i nasz przyjaciel Filip, który przejechał już z nami kawał świata. Na każdy z etapów tej podróży mamy po 3 wolne miejsca i szukamy osób chętnych przeżyć przygodę życia. Jeżeli chcesz dołączyć do naszej ekipy, kliknij w link. Cała podróż będzie relacjonowana w naszych social mediach, na blogu będzie prowadzony dziennik podróży, a na naszym kanale na YouTubie na bieżąco będziemy publikować daily vlogi z naszymi przygodami. Subskrybuj nasz kanał, żeby nie przegapić tej serii.